Ha rungthai eba ha lele thairogo hwnkhe ba belai watwi wamani bagwi twi pom pom wngjak, nok bisingo twi habwi nokni manwi khwnwirok kochokjak. Kubuni phaising ha kuchuk hatairok hwnkhe ba belai watwi wamani bagwi ha sichawi ha kuakjak, thang phai lamarok mwthakjak, baksani nokrok sakao ha kuagwi nokrok baijak, langmarok arijak. Obo hai kheno mangpili kasai phaikha Udaipur Kila Warung kamio. Udaipur Kila Warung kamini lama ha kuchuk hatai kuak sawi lama thang phai mwthakjagwi thangkha. A kami amchaini lukurokni himmani thang phai lama tabuk mwthagwi thangjak, ha kwlaijak. Warung kamini simi Tulsiram kami thang laisu ha kuakma bai mwthagwi thangjak, nainai di chini mangpilio. Yong yang biyang thangma lama wngkha mo? Yang nini ukulok digi biyang thangma lama? Tulisram, Atharbola, Jompui, Agartala thangma no na? Yang nwng biyang thangnai, yang bwskang khe tama thangma? Yang tama thangma lama yang khe? Killa motor stand na, Killa bazar. Yang ukulok khe nini Tulisram, Atharbola, Jompui, Agartala joto thangma no na Udaipur rok. Mai ta. Miya horong mani namo? Miya horong mani. Borok le dera liya ble na? Yang halap ni phai na ha, yang halap ni. Nuk kho. Tulisram to Tulisram thangma lama mo, Killa to Tulisram thangma lama mo. Thik Warung kami o yang halap ni ha kuagwi phaiwi miya horo. Wngkha omo hai obostha. Belai no koktwma kaham. ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani sep. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakkha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift, Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.